Helo, a chroeso cynnas i Coleg Cambria Llysfasi. Fe enw I ydy Elin Roberts a fi ydy pennaeth y safle hwn. Yn ystod y cyfnod anodd hwn I ni gyd, fedrai'ch sicrhau chi'n bod ni yma I helpu bob un ohonoch chi wneud y dewis cywir ar gyfer eich cwrs a'ch coleg chi. Ond pam dod I Llysfasi I astudio? Wel, mae gennym ni gymuned glos a gofalgar iawn yma, ac mae'r staff addysgu yn brofiadol iawn yn ei maes. Mi fedrwch chi astudio amaeth, peirianneg amaethyddol, coedwigaeth, rheolaeth cefn gwlad a gofal anifeiliaid yma, gan ddefnyddio ein adnoddau diweddaraf. Mae'n ffarm ni yma yn Llysfasi bron yn 1000 o aceri. Mae yma ystod o beiriannau, tractorau ac offer diagnostig diweddara ar y farchnad. Mae gynnon ni 150 erw o goeti i'w reoli ac amrywiaeth enfawr o anifeiliaid ecsotig yn yr uned gofal anifeiliaid. Da ni wedi sefydlu sawl partneriaeth efo diwydiant, ac mae hyn yn sicrhau bod ein myfyrwyr yn cael eu profiadau a hyfforddiant orau, a'i bod yn ennill sgiliau angenrheidiol ar gyfer eu meysydd dewisol. Mae'r hostel sydd y tu ôl I mi yn le arbennig I fwynhau bywyd myfyriwr go iawn, ac mae yna adnoddau da gan gynnwys stafelloedd en-suite a champfa. Mae gwneud y dewis cywir o ran lle I astudio yn bwysig iawn I chi. Felly, beth am ganfod mwy am Llysfasi drwy gofrestru ar ein sgwrs a thaith rithiol ar y 9 ar 20 o Ionawr a'r 6 o Fawrth. Yn Llysfasi, gallwn roi'r profiadau addysgol gorau I chi, a'ch helpu I wneud ffrindiau newydd am oes, a byddwch hefyd yn cael cyfleon arbennig I ychwanegu at eich cymhwyster a'ch gyrfa. Mae'n campws ni yn yr ardal hyfryd Dyffryn Clwyd, a dwi'n edrach ymlaen at rannu'r cyfnod pwysig yma efo chi. Gan obeithio wir y cawn eich croesawu yma yn fuan, pan fydd rheolau ac bydd hi'n ddiogel I ni wneud hynny yn dilyn Covid-19. Beth am gael eich cais I fewn yn fuan? Gallwch wneud hyn drwy roi cais ar-lein, ond os da chi am siarad efo ni, yna e-bostiwch ni ar reception-llysfasi@cambria.ac.uk neu ffoniwch y rhif yma ar y sgrin, ac fe drefnwn ni aelod o staff gysylltu chi. Yn y cyfamsar, dymunaf y gorau chi yn eich astudiaethau. Pob lwc a chymwch ofal.